Nitip, tolong kerjain. Mas mau kemana? Gue tinggal dulu. Pulang? Iya. Ngapain? Mau ke WC. Nggak mau pakai motor dulu aja? Udah nggak usah banyak nanya, Mas, kerjain. Maaf, Mbak. Ayo, Din, belanjaannya. Udin jalan dulunya. Oh ya, Din, Enya hari ini memasakin buat si Emput. Kan kemarin dia udah datang. Sekarang gantian kita kirimin makanan. Lo denger kagak, Din? Dengar. Dedek, sini. Punya bopel sama kertas gak? Punya. Ambil gih. Buat apaan? Udah jangan banyak tanya. Ambil dulu pinjam. Ntar kalau bapak atau mak kamu pulang, suruh telepon ke nomor ini. Ntar mbak kesini ngambil duitnya, ya. Ngerti? Ngerti. Apaan? Kalau ibu atau udah bapak pulang, suruh telepon ibu. Mbak! Ulu-ulu Bang Udin, kenapa? Agak apa-apa, Pak Odi. Iya, dia biasa deh. Kalau datang kemari, mukanya kayak orang stres. Uluh-uluh hebat warung ini, Teji. Sudah seperti ruang terapi. Iya, ruang terapi. Iya, setiap orang yang datang ke warung ini, orang yang lagi punya masalah. Duduk, ngobrol, minum kopi, makan, pulang, masalah hilang. Wah, kata siapa Pak Odi? Saya nggak setuju. Iya, emang kenapa? Lu kagak setuju? Lah, buktinya saya datang kemarin nggak punya pekerjaan. Terus pulang, tetap aja di rumah nggak punya kerjaan. Ah, itu sih emang lu nya aja yang males. Mahal amat, Mas. Itu udah murah, Mas. 150.000 itu udah sama ongkos masang. Ya udah, Mas pasang sendiri aja. Silakan. Bang, tadi Mimin belum dibayar ngojeknya. Siapa? Mimin. Siapa yang nanya? Ih, ya elah bercanda, Min. Sensitif banget lu. Mimin lagi nggak mau bercanda. Lu lama-lama kayak Purno. Ih, jangan sama-sama Mimin sama si Jangkrik dong ah. Ya udah, kenapa? Tadi kan Mimin anterin tuh bocah pulang. Pas sampai rumah emaknya nggak ada. Terus Mimin belum dibayar. Terus? Mimin tinggal nomor telepon. Terus Mimin bilang, "Tak kalau ada malu telepon gua," gitu. Tuh kali. Baru juga duduk. Halo? Iya, saya. Oh ya udah saya ke sana ya. Ya. Jalan dulu ya. Ya. Kalau yang ini berapa, Mas? Wah, selera situ emang pas. Ini yang bagus. Itu yang murah. Ya udah, nggak apa-apa, biarin pasang ini aja. Ya Mas, sabar ya. Saya kelarin yang ini dulu. Ayoy. Iya, nanti gue tanyain Babe Naim. Gado-gado Surti masih ada apa enggak? Tambah cabenya. Nanti kepedesan loh, Mbak. Nggak apa-apa, saya lagi stres. Pengen makan pedes-pedes. Bukan, maksud saya gado-gadonya yang pedes, bukan cabenya aja. Oke. Sur, gado-gado lu masih ada? Masih banyak, Be. Oh, iya. Masih ada katanya. Yoi, masih ada. Buat Alia. Oh, iya. Ya udah nggak usah nambah lagi ya. Duit engkong udah habis nih. Masih lama Mas ngerjainnya? Bentar lagi. Ya udah kalau gitu gue tinggal dulu ya Mas. Nitip tolong kerjain. Mas mau kemana? Gue tinggal dulu. Pulang? Iya. Ngapain? Mau ke WC. Nggak mau pakai motor dulu aja? Udah nggak usah banyak nanya Mas, kerjain. Maaf Mbak. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini baru lagi dibikinin pesenannya Pak Haji. Oh ya udah. Mertua lu ada? Ada. Kagak usah lah. Biar gue yang panggil sendiri. Kagak usah manggil, gue udah lihat. Siapa mau manggil? Gue mau salam. Oh, duduk Rod. Ya duduk lah. Masa gue ngeletak di tanah? Oh di mana? Mana gue tahu? Gue anaknya. Telepon dah suruh kemari. Mau ngapain? Ngobrol. Ada aja lu ya. Halo Beh. Ulu-ulu ada apa, Beh? Oh, iya. Iya, saya sekarang sana. Iya. Si Naim? Iya, Ji. Saya disuruh ke rumahnya. Ah, lu kayak tukang ojek. Di sini nurut, suruh ke sono nurut. Ulu-ulu Pak Haji, tukang ojek mah anak saya atau si Tisna. Saya mah bukan. Iya. Tis, lu udah sampai Jakarta? Gimana urusannya? Udah selesai, Jak. Masya Allah. Sabar ya. Jak. Jak. Belakangan kalau pagi pinggang gua suka pegel. Ah, itu sih emang lo udah tua aja. Yang bilang gua masih muda siapa? Ya udah kalau gitu lo kagak usah ngeluh. Lah siapa yang ngeluh? Kan gua lagi cerita doang. Erot, lu cerita tapi kayak ngeluh. Im, gue orang paling anti ngeluh. Kagak kayak lu. Erot, gue juga kagak pernah ngeluh. Masya Allah Ji, beh. Udah tuh udah. Panas juga ya.